nyuma y'icyorezo kigeze kwataka isi mu mwaka wa 2019 aho cyatangiriye mu Bushinwa kigakomeza hirya no hino ku isi. Buri muntu wese utuye isi yahise atinya indwara y'icyorezo. Iyo uvuze COVID-19 uvuze indwara igomba gutinywa na buri wese kuko ari indwara yazahaje isi. Yahitanye benshi, abenshi bagira imfubyi, yakoze ku bukungu, ikenesha benshi ndetse itera ubwoba benshi. Ni indwara itazigera yibagirana mu mitwe y'abantu. Ibinyamakuru bitandukanye byayanditseho, yaba umuntu uriho ndetse n'uzavuka nyuma yacu wese azamenya ubukana bwa COVID-19. None se ngo haba hongeye kwaduka indwara imeze nka COVID-19? Mu minsi ishize mu binyamakuru bitandukanye hacicikanye amakuru yuko mu Bushinwa hadutse icyorezo gikomeye ndetse ngo cyaba kijya kumera nka COVID-19. Abantu bose baratinye, ubwoba burabica. Ariko se iki cyorezo cyaba kimeze gite? Bivugwa ko ese iki cyorezo cyaba ari indwara isanzwe cyangwa yaba ari mukuru wa COVID-19. Ni mu byumweru bishize mu binyamakuru bitandukanye mu isi byatangiye kwandika ndetse binavuga ku nkuru itangaje y'icyorezo gisa naho kigiye kwataka isi. Ni inkuru yacicikanye mu binyamakuru bitandukanye yuko mu Bushinwa hongeye kwaduka ikindi cyorezo. Abantu benshi bakitiranyije n'icyorezo cya COVID-19 ariko ntabwo ari cyo, ahubwo ni icyorezo cyahawe izina rya Human Metapneumovirus HMPV. Ni inkuru zateye benshi ubwoba ku kigero cyo hejuru, cyane ko n'icyorezo cya COVID-19 cyahereye hano mu Bushinwa mu mwaka wa 2019 ndetse ingaruka zacyo nazo zikaba zitararangira. Mu byumweru bishize amashusho y'ibitaro mu Bushinwa yuzuyemo abantu bambaye udupfukamunwa yagiye azenguruka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Ni amashusho yateye ubwoba cyane. Leta y'Ubushinwa yemeye ko imibare y'abandura iyi ndwara isa n'ibicurane, imibare irimo irazamuka ku kigero cyo hejuru, cyane cyane mu bana ndetse no mu basheshe akanguhe. Leta y'Ubushinwa yakomeje ivuga ko ibi ngibi biterwa n'igihe cy'ubukonje igihugu kirimo. Ikomeza yizeza abaturage ko nta gikuba cyacitse. Gusa ariko guverinoma y'Ubushinwa yahakanye ibivugwa ko ibitaro byo mu majyaruguru y'Ubushinwa birimo umubare munini w'abarembejwe n'iyi ndwara. Abahanga mu by'ubuzima bavuga ko iyi ndwara ya HMPV atari kimwe na COVID-19. Bavuga ko iyi virusi imaze imyaka myinshi ifata abantu batuye isi ndetse nabo muri iki gihugu cy'Ubushinwa. Ngo gusa ku bantu bamwe na bamwe iyi virusi ishobora gutera ibibazo bikomeye cyane mu mubiri wabo. Ariko se iyi ndwara ni bwoko ki? None se twaba tugiye gusubira muri lockdown? None se twaba tugiye gusubira muri guma mu rugo? None se twaba tugiye kongera kwambara agapfukamunwa? Wakwibaza uti abantu bakwiriye kugira ubwoba? Iyi ndwara ikomeje gutera ubwoba imbaga nyamwinshi. Ubundi ni ndwara ki? Iyi HMPV ubundi yaturutse he? Yavutse ite? Wageze kuri Murika TV show. Ni Gerard Uwizerimana nguhaye ikaze. Kubera umubare w'izamuka ry'abandura iyi ndwara, leta y'Ubushinwa yatangiye gutanga inama zo kwitwararika kugira ngo bagabanye umuvuduko w'abandura iyi ndwara. Iyi ndwara ya metapneumovirus nk'uko bayita irimo irakwirakwira cyane mu majyaruguru y'Ubushinwa, cyane cyane mu bana ndetse n'abasheshe akanguhe, abarwaye kanseri ndetse n'abandi bafite ibibazo by'indwara z'ubuhumekero. Byatumye inzego z'ubuzima zisaba abaturage gukurikiza ingamba zo kwirinda. Ikigo gishinzwe kugenzura iby'izi ndwara cyahakanye ibivugwa ko bimwe mu bitaro byo mu majyaruguru y'Ubushinwa bifite abarwayi benshi cyane ndetse bari ku kigero cyo hejuru. Umuyobozi mu by'ubwirinzi Dr. Karagashia Kareno w'ibitaro byitwa Children Medical Center Plano biri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanenze uko haba hari impungenge z'uko hari abavuga ko hari icyorezo kiri mu bwoko bwa COVID-19. Ati ibi ntabwo ari byo. Yavuze ko iyi ndwara itandukanye na COVID-19. Yavuze ko iyi ndwara abantu bamaze igihe kinini bayirwara ndetse umubiri wabo ukiga no guhangana nayo
bakabasha kuyikira, bityo ngo imibiri y'abantu yiteguye guhangana nayo. Iyi virusi yagaragaye bwa mbere mu Buholandi mu mwaka wa 2001, igaragara isa n'aho ari indwara y'ubuhumekero ndetse ngo idasobanutse. Abashakashatsi bavuga ko bishoboka kuba ari agakoko kavuye mu nyoni kakajya mu muntu. Bavuga ko aka gakoko ngo kaba kamaze imyaka irenga 50. Bavuga ko iyi ndwara ishobora kwandura biciye mu gukoranaho. Bavuga ko nanone ushobora kwandura mu gihe ukoze ku hagiye iyo ndwara. Bavuga ko nanone ushobora kuyandura mu gihe ukoze ku hagiye iyo ndwara cyangwa ahantu handuye. Ibimenyetso by'iyi ndwara harimo inkorora ikabije, umuriro ukabije ndetse no gufungana kw'amazuru. Bakomeje gutangaza ko iyi ndwara izahaza cyane abana bato, abari mu zabukuru ndetse n'abarwaye indwara z'ubuhumekero. Ngo iyi ndwara igaragara bwa mbere yari yafashe abana 28 bo mu Buholandi. Yahise itandukana cyane n'izindi virusi zisanzwe zifata ibihaha. Ngo kuko uburyo bwo kuyisuzuma butandukanye cyane nubwo gusuzuma ibicurane bisanzwe. Bashoboye kuyisuzuma bakoresheje uburyo bwa molecular biology technique, ngo ni uburyo bumeze nk'ubukoreshwa mu gupima COVID-19 bwa PCR. Iyi HMPV ni bwoko ki? Iyi HMPV ikomeje kuzahaza abantu, ese yadutera ubwoba? Iyi HMPV nanone yandura mu buryo busanzwe biciye mu gukorora cyangwa se kwitsamura. Ngo mbese ikwirakwira cyane byoroshye mu buryo bujya gusa n'ubwa COVID-19. Ngo iyi ndwara HMPV ikwirakwira cyane mu gihe cy'ubukonje. Iyi ndwara HMPV ntirabonerwa umuti ndetse n'urukingo. Ngo imiti yayo niyoroshye ibimenyetso byayo. Iyo umuntu ayirwaye bamuha imiti yo kumworohereza, umubiri ugakomeza kurwana nayo. Ngo iyi ndwara nyuma yo kwinjira mu mubiri w'umuntu ifata utunyangingo tw'inyuma mu muyoboro w'ubuhumekero, harimo n'inzira zitwara umwuka ndetse n'ibihaha. Ngo aka gakoko iyo kamaze kwinjira mu nzira y'ubuhumekero gahita gatangira kororoka ndetse kagatangira no kwigabanya mu duce dutandukanye tugakwirakwira mu nzira y'ubuhumekero. Ibi byose ngo akaba ari nabyo birembye umuntu. Ngo iyi ndwara igaragara mu mubiri w'umuntu mu gihe kingana n'iminsi 3. Abantu bakomeje kwibaza ngo kuki abandura iyi ndwara bakomeje kwiyongera mu gihugu cy'Ubushinwa, ngo kandi ariho haturutse na COVID-19. Abahanga mu bwirinzi baragira inama abatuye isi ko bagomba gukaza ingamba z'ubwirinzi, ngo ko bagomba kwambara agapfukamunwa igihe bari kumwe n'abayanduye. Ese iyi ndwara hari abo yamaze guhitana? Ese iyi ndwara itangira dutera ubwoba? Nyemerera mpiniraha ngushimire wari udukurikiye. Naho akagaruka. Ciao ciao.